alustame siis tänast sellist koolituspäeva. Ja tänane eesmärk on siis vaadata kõiki kursusi lähemalt. Et meil on sellised pooleteist tunnised sessioonid ja esimene siis pooleteist tunnine sessioon on siis sisustada minu pärast ja eesmärk on siis selline, et tutvustan teile programmeerimise tarkvara arenduse kursusi, õppematerjale, siis tunnimaterjale, mida kõik saavad kasutada, millised Moodle toed meil on olemas ning lisaks veel kahte huvitavat vidinat, milleks on siis automaatkontrollid ja ka kuidas siis programmeerimise ülesande logi vaadata, et näiteks kui õpilane lahendanud, et mida siis tegelikult teinud on. Kuna siin on koos siis võibolla ka inimesi, kes võibolla väga sellest teemast huvitatud ole, siis mõtleme kaasa, võibolla tekib huvi. Ja no, kuna ausalt öeldes programmeerimise õpetamist, just näiteks Pythoni õpetamist koolis väga palju ei ole, siis kui te seda kavatsete teha, siis kindlasti hoiame ühendust, toetame teid ja see on nagu väga, väga suur asi. Nii et praegune plaan hommikul on selline, et esiteks on väike tervitus, et Eno Tõnisson, kes on siis nende osade tõeline mentor ja autor, saatis meile sellise 15 minutilise tervituse, digiõpikute tutvustuse ja mina siis isiklikult saan jätkata siis teemadega, kus ma saan näidata digiõpikuid ja need toetavad tunnimaterjale ja Moodle, mis on siis abiks, et seda neid kursi läbi viia ning automaatkontrolle. Ja lõpus on ka teile pisike miniküsitlus, kuna me nagu väga palju testi tea, et saate vastata sinna lühidalt, et mis huvid teil on, kas teil on huvisi ka neid kahte kursust siis õpetada, programmeerimist ja tarkvaraarendust. Ja siis millises vormis, et kas on siis tunnid, millised tunnid on, kui pikad, kui palju. Et siis teaksime näiteks ka teiega kontakteeruda, et aidata teid vajadusel või teie meiega. Nii, siis selline plaan on. Ja alustamegi siis tervitusega. Eno Tõnisson siis Tartust saatis sellise 15 minutise tervituse. Vaatame ära, siin on tegelikult siis olemas info digiõpikute kohta. Ja tuletan siis meelde, et e-koolikotist praegu on siis see kesilehel on seal gümnaasium informaatika, leiate kõik need digiõpikute linkid üles. Võibolla äkki ma korraks enne näitan veel seda e-koolikoti. Mis ta siis on? E-koolikott. Et kui te siia lähete, siis leiate siit need linkid. Vaatame, kus siin esilehel need on. Esilehel on nüüd siga olemas siin gümnaasium informaatikas. Need on mõnda aega seal esilehel, et leiad väga kergesti praegu. Gümnaasium informaatika valikkursused. Ja siin on siis kõik need olemas programmeerimise. See digiõpik, tarkvara arenduse digiõpik, kasutaja keskne disain ja prototüüpi, me tarkvara arenduse sisseminen ja digiteenused. Ehk siis ma arvan, et see on nagu selline mugav viis, kus leiast üles. Aga vaatame selle tervitusvideo ära 5 minutit ja siis saame edasi minna toetavate tunnimaterjalide juurde. Tere, mina olen Eno Tõnisson ja me räägime täna programmeerimise ja tarkvaraarenduse õpikutest ja kursustest. Nimelt siis on valminud uued õpikud ja mille põhjal saab siis läbi viia uusi kursuseid. Need on siis gümnaasiumi informaatika ainekava, uue ainekava valikkursused. On siis programmeerimine, tarkvara arendus, kasutaja keskne disaini prototüüp, tarkvara arendus ja testimine, digiteenused. On valminud 5 õpikut ja meie siis täna räägime kahest õpikust, programmeerimine ja tarkvara arendus. Ja miks üldse selline temaatika nüüd praegu päevakorras on, on siin mitu põhjust. Üks põhjus on see, et
Eesti koolides siis tegelikult programmeerimist või programmeerimisega või tarkvara loomisega seotud temaatikat käsitletakse väga erinevalt. Osades koolides tehakse seda väga põhjalikult, teistes koolides tehakse seda vähem või üldse mitte. Ja selleks, et nüüd saaks siis natukenegi sellegi paremale tasemele, siis ongi see valikursuste komplekt välja mõeldud ja nüüd siis ka materjalidega varustatud. Meie räägime siis põhjalikumalt kahest kursust, üks on siis programmeerimine ja teine siis tarkvara arendus. Nad on omavahel järjestikku mõeldud läbida, ehk siis tegelikult tarkvara arenduses eeldatakse programmeerimise osa siis on juba nagu läbitud ja aru saada ja läbi töötatud. Miks üldse programmeerimist peaks koolides õpetama ja kellele peaks õpetama? Siin on erinevaid lähenemisi. Üldiselt võiks siis öelda, et programmeerimine on selline oskus, mida tõesti nagu on vaja siis, kui töötada programmeerijana või tarkvara arendajana. Tegelikult muidugi tema väärtus on märgatavalt laiem ja igaüks, kes on saanud nagu programmeerimises vähegi nagu midagi proovida, on saanud siis juurde ka midagi oma mõtlemisse selles mõttes, et tõesti teatud viisil mõtlemist programmeerimisega tegelemine ju eeldab ja arendab. Nagu öeldud, meie koolides siis tõesti väga erinevalt õpetatakse programmeerimist. Mõnjasta tagasi me tegime ühe väikse uuringu ja selgused siis vähemalt meie leidsimised 13 erinevas programmeerimiskeeldes õpetatakse Eesti koolides programmeerimist. Seda on väga palju, õpetajad kasutavad oma materjale ja kui need on head materjalid ja õpetaja on ise tasemel, siis on sellega kõik hästi. Saab ju mingi olulise ülevaate programmeerimist kui sellisest kätte. Samas jällegi on võibolla teatud standardiseerimine või siis ühtlustamine vajalik just ka selles mõttes, et siis saaks teha nagu ühtseid materjale ja see õpik, millest me täna räägime või need õpikud ongi siis selle suunaga, et äkki osutuvad nad niivõrd headeks ja me püüdsime, et osutuksid headeks, et saaks siis tegelikult lahendada või et saaks siis nagu paljudes koolides proovida just seda õpetada. Ja valik on siis tõesti see, et on püüt, on see programmeerimiskeel. Me ise oleme programmeerimises püütanud programmeerimise õpetamise algõppes kasutanud juba aastaid. Elatagu selleks päris ideaalne ei ole, aga mitmes mõttes ikkagi täiesti sobiv. Ja nii me oleme seda kasutanud nii ülikoolis, kui ka siis nendel e-kursustel. Tegelikult me oleme Tartu Ülikoolis siis korraldanud selliseid MOOC-e, vabariigipääsega veebikursuseid, kus on siis osalenud meil tegelikult tuhanded Eesti inimesed. Ja nende õpikute puhul me siis ka oleme need e-kursuste materjalid valuseks võtnud. Küll kohati rohkem, kohati vähem neid ka siis muutes. Nüüd, kui me vaatame neid õpikuid või siis tegelikult ka kursuseid, sest mõeldud on need tegelikult koolides siis toimuvad ka vastavad kursused, siis need õpikud jagunevad teatud osadeks või peatükkideks, mis on siis sellises loogilises järjekorras. Loomulikult võib siin mõnes teises õpikus leida natuke teisi järjekordi, aga siin siis on nad niimoodi paigutatud, et me alguses siis alustame lihtsamatest asjadest ja lähme järjest raskemateks, nii nagu ühes õpikus või kursusel mõistlik on. Kui võtame nüüd mingi sisse poole mingis teemas, siis on sellised väiksemad osad ja siin siis on hulk teksti, mida tuleb lugeda. Tõesti nende õpikute puhul tuleb päris palju lugeda. Väga olulisel kohal on siis programmi lõigud, et siit saab siis kopeerida ja tööle panna, sest tõesti nagu programmeerimise puhul on hea näha, mis enne programmeeritud on ja neid asju proovida ja muuta ja siis vajadusel või tähendab kui vastavalt siis muidugi lahendada ülesande tõute. Siis on siin ka
jooniseid, vahega pilte, ka videoid on siin linkidena toodud, aga on siis ka enesekontrolli küsimused. Et põhimõtteliselt keegi ei nõua, et neid vastatakse, aga võiks vastata ja võib ka valesti vastata. Ja valesti vastamise puhul on siis püütud selgitada, miks see vastus siis vale on ja annab siis sellise infot ka selle kohta, et tegelikult võib siis uuesti proovida. Keegi neid ei kontrolli mitu korda te teete, aga saate siis siin uuesti teha ka. Ja põhimõtteliselt mingil hetkel siis või ka kohe saate siis ka õige vastuse. Need materjalid on erinevad peatikud on erineva pikkusega. Mõeldud on siis tõesti niimoodi, et need järjest läbi töötatakse ja vastavalt siis need ülesanded lahendused siis ära tehaks. Siin nüüd konkreetselt neid ülesandeid väga ei ole, mida siis õpilane peaks lahendama, aga tegelikult on siis juures ka õpetaja materjalid, mida me siin praegu selles videos ei käsitle, kus on siis ka juba ülesandeid olemas, sest programmeerimise õpetamine suuresti ju ülesannete või õppimine suuresti ülesannete lahendamine on, aga me muidu programmeerimise selgeks ei saa, kui me ei proovi programmeerida. See kursus siis lõpeb siin teatud kohal ära, sest see on selline üks keskkooli või siis gümnaasiumi kursus mõeldud. Siis valik kursused nii nagu on 30-35 tundised. Erinevates koolides muidugi tunnipikkused varieeruvad ja vastavad siis ka konkreetsed kohtumised. Aga lõppkokkuvõttes peaksime siis jõudma või need õppijad peaksid jõudma siis sellisele tasemele, et nad oskavad lahendada umbes sellised ülesanded, millest kolm on siin ka siis kokkuvõtte juures toodud, et failist sisse lugeda midagi, mingid andmed, siis midagi teha nende andmetega, näiteks panna nad järjendisse, järjendist midagi otsida teha, midagi välja printida ekraanile, nii et sellised tasemele peaks esimese kursuga jõudma. Ja kuna see kursus on ka piloteeritud ja meil ka tegelikult analoogilisena e-kursina tehtud, siis väga paljud alustajad ka kenasti lõpetavad ja saavad selle taseme siis kätte. Ja kui see tase siis osutub piisavaks või tähendab sellest ei ole veel küll tahaks edasi õppida, siis tegelikult on meil ka järgmine kursus siis tarkvara arendus, mille nimi võiks olla tegelikult programmeerimine 2, aga on ta siis praegu tarkvara arendusega, kus on siis kaks suunda. Üks on see, et on siin natukene keerulisemad andmestruktuurid, kahe mõõtmised järjendavad, kahekordsed sükli teemad, asjad, andmevahetus, just ka erinevad andmestruktuurid veel, mis saavad olla, aga natuke ka sellisest veel kõrgema taseme programmeerimist rekursioonist siin. Aga teine osa siis on tarkvara prototüübi tegemine. Siin tegelikult on meil mõned näiteprogrammid. Loomulikult selle kursusega ei saa mingi hästi suuri programme teha, aga mida kirka on, näiteks siin on juba ette antud meil, kuidas saab CSV-failist midagi lugeda, kuidas saab kasutada siin kasutajavidese tegemist. Mingid sellised asjad on meil siin olemas, mida saab siis kasutada ja proovida ja ise teha siis. Ja siis on tegelikult ka veel mõned või on ülevaade siis, kuidas tarkvara arendus käib siis nagu päris tööstuses, erinevates kohtades mõne või erinevalt, aga mingi ülevaate siin ka siis sellest saab. Ja mõeldud on siis niimoodi, et õpilased selle kursuse raames siis teevad ka sellise väga suure, aga ikkagi nagu siis ikkagi projekti, kus või prototüübi, kus siis juba mingit ülesanet siis ka lahendatakse. Et tegelikult siin neid materjale on jällegi see kursus on mõeldud siis ka 35 gümnaasiumi tunni 45 minutise tunni jaoks. Et tegelikult selle kursuse siis lõppedes jällegi seda on ka piloteeritud ja paljud inimesed on sellega siis ka kenasti hakkavad saada. Ja jällegi sellel kursusel on ka siis olemas õpetaja materjalid, mida siis saab konkreetselt iga üks õpetajatest on tunnis kasutada. Et autorid tegelikult on siis meie Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi
inimesed, kes suures osas on kokku puutunud ka siis programmeerimise õpetamisega, kas siis ülikoolis ja siis mitmed ka nende e-kursuste kaudu. Paar inimest töötab meil ka koolis, üks inimene ka IT-tööstuses, nii et meil on tegelikult siin mitmeid liine, mis me oleme siin kasutanud ja loodetust, et materjalid siis on ka kenasti koolis kasutatavad. Meil on siis tõesti katsetatud erinevates koolides vastavas piloteerimise järgus. Et kui nüüd keegi leiab siin mingeid muresid, mida ikka võib juhtuda, et siis võib julgesti kirjutada ka mulle, sest praegu minu aadress on siis ka toodud sisenõudamissõnnet.ee, et saame seda ja peamegi seda õpikud ka siis veel kohendama ja paremaks teiga või neid mõlemaid õpikud. Nii et väga loodame, et need kursused aitavad nüüd õpetajaid, aitavad õpilasi, et me saame nüüd nagu mõnes mõttes siis järgmisele tasemele, et päris mitmates koolides rohkem kui praegu õpetataks siis programmeerimisele seaduvad asju. Ja need kursused on siis tõesti komplektis ülejäänud kolme kursusega, mida materjalid siis on ka või meil materjalid on ka kenasti õpikus olemas, nii et selline viie kursuse. Tegelikult seal siis veel koos projektiga kuue kursuse komplekt on siis koolidele välja pakutud ja eks neid saab lugeda ka ilma koolides olemata, selles mõttes, et lihtsalt vaadata siis materjale ja proovida ise asju teha, aga noh, koolikursusele tulevad siis juurde mõni ülesanded ja see kõik on siis nagu süstemaatilisem. Et me väga loodame, et õpetajad selle kursuse omaks võtavad või need kursused omaks võtavad, ja see läbi ka õpilased saavad võimaluse õppida. Jällegi ka võib-olla ei peagi kõik programmeerimist õppima, aga vähemasti gümnaasiumides võiks olla võimalus, et igaüks vähemasti soovikorral saab proovida ja mingi ülevaate asjast kätte, et siis vastavalt ka oma tulevikku samme paremini settida. Ja mitte ainult seda pidi, et tahaks kindlasti või peaks kindlasti informaatikat õppia minema, või IT-erialasid, võib-olla just keegi leiab, et see talle päriselt ei sobigi ja võib midagi muud toredat, aga väike programmeerimise ülevaade, ma arvan, et ei jookse kellelgi üle külje maha, nii et põhimõtteliselt saate siis ükskõik, mis erialade muidu spetsialistiks ekspertiks saate, programmeerimine võib seal ikkagi aidata. Ja noh, nagu me oleme näinud ka nendel kursustel, eriti need ülesanded, mida õpilased ise teevad, ise välja mõtlevad ja ise lahendavad, et need tekitavad ka ühest küljest palju muresid inimesed, pidanud sellega vaeva, aga lõpuks ka palju rõõmu. Mina ka oma erinevate ainete käigus, mida ma olen ülikoolis ja ka koolis õpetanud, kus programmeerimisega seotud ained on need, kus ma olen näinud sellised säravisilmi, kus inimesed on midagi proovinud teha, selle ära teinud, ja siis on nagu kõik olnud väga, või siis nad on tõesti rõõmsad olnud. See võib olla võtnud päris palju aega, see on võib olla olnud ka unetud öid ja mingite vigade otsimist ja asju, aga see kõik annab sellise, vähemasti võib anda sellise positiivse emotsiooni. Ma loodan, et siis paljud õpetajad õpilased seda ka nende kursuste ja nende õpikute abil saab. Nii et tegutseme tasapisi edasi. Nii, selline siis tutvustav video natukene laiemalt ja ka sellest informaatika digiõpikust siis lühikene ülevaade. Võib-olla läheks kedasi sellega, et lisaks siia mõned lingid. Need lingid leiate siis ka e-koolist ja nagu olete aru saanud, siis www.htk.lu.ee/digitaru. Et sinna tuleb, seal ongi siis need kõik need õpikud. Ja programmeerimise digiõpik on siis kaldkriips programmeerimine ning tarkvaraõpik siis kaldkriips tarkvara. Kas on mingid küsimusi ja mõtteid praegu juba tekinud õpikutega seoses?
kui otseselt ei ole, siis läheme siis sinna teise põnevama osa juurde, milleks on siis toetavad tunnimaterjalid ja õpikud. Et mina ise tegelikult olen siis koolis varem õpetajana natukene töötanud, õpetanud natukene matemaatikat, aga üldiselt informaatikat, robootikat. Ja nüüd vahepeal olin ka aasta Inglismaal, õpetasin seal. Aga vahepeal on siis olnud ka selline paus, et nüüd seoses siis nende õpikute valmimisega võtsin ka endale väljakutse neid siis proovida ka Tartu Tamme gümnaasiumis. Ja mina siis piloteerisin ka ühe piloteerijana siis programmeerimiste tarkvaraarendust. Eesmärk ikkagi see, et koostajana oleks mul siis ka näha need mured ja rõõmud, mis siis päriselt õpetajal on nende kursustega. Ja koostasingi siis selleks ka tunnimaterjalid ja need tunnimaterjalid on siis kõigile avalikult, mitte avalikult päris jälle, aga kõigile kättesaadavad. Ja ma panin praegu siia lühiringid siis Drive'is olevatele dokumentidele, et lingit.ee/progeõppe leiate siis programmeerimise õpet toetavad õppematerjalid ja need kohe vaatame ka. Ja lingit.ee/tarkvaraõppe tarkvaraarenduse õppematerjalid. Nüüd kuna me ei taha neid õpetaja materjale väga laialt avalikustada, siis tegelikult hetkel on need kõigile vist vaatamiseks avatud, aga kui te soovite sinna ligipääsu, siis pange sinna, see vajutage. Et tavaliselt on see nagu peidetud ja seal on võimalik siis see request access ja ma näen siis seal teie meil aadress ja sama vaat üle, et olete õpetajad. Ja teine võibolla mugavam paremgi versioon on siis see, et meil on olemas ka Moodle'i põhjad, et teil on võimalus siis Moodle endale üles panna ja seal on need kõik õpetaja materjalid ka olemas. Et pärast ma siis homme panen need jälle nii, et oleksid siis nii-öelda peidetud, aga vajutate seal request access, siis saate sinna, saan teile ligipääsu anda. Ma räägin siis natukene nendest toetavatest materjalidest. Meil oligi taotluslik see, et õpikus väga palju ülesanded, kui sellised ei ole. Põhjuseid on väga mitmeid. Üks põhjus on kindlasti see, et õpetajale võiks ka jääda mingisugune valik, et kursuseid on palju erinevaid, situatsioon erinevaid ja õpetaja saaks ka siis ise valida, et mis ülesandeid, kuidas ta seda kõike planeerib. Ja see ei ole siin kindlasti selline kindel reegel, mida järgima peate, vaid see on soovitus näide, kuidas mina seda õpikut kasutasin. Ja vaatame äkki kõigepealt siis seda programmeerimise tunnimaterjalide kausta. Noh, kui see mul nüüd siin avaneb. Avanes. Üks moment. Võtan selle vaate, mis teile on, siis mul on need. Kas olen saa suust nagu teie? Aha. Nii. Ja... Koosneb siis see õppematerjal 8 nädala tegevusest ja siis kontrolltööst. Ja siia kõige alla ma olen siis lisanud sellise faili nagu loe mind, ehk siis võime sellest alustada. Ehk siis see on selline lühijuhend, et on olemas programmeerimisõpik. Siis meil on olemas ka programmeerimise Moodle. Tegelikult me peaksime siia lisama siis selle HITSA Moodle'i lingi, et saab sealt kaudu. Et me katsetasime seda Tartu Ülikooli Moodle'is. Ja... On öeldud, et kasutame siis seda ümber pööratud klassiruumi põhimõtted, kus kodus siis õpitakse uus osa ja tunnis siis tegeletakse rühmatööde paaristöödega. Siis on olemas tunnimaterjalid, see on sama kaust, kus on siis olemas nii ainekava, kursusekava, saate sealt vaadata.
siis iganädalased tunnimaterjalid, seal on nii testid kui paaristulehed. Ja tegelikult on toetamiseks olemas ka siis tonni ja lahenduse keskkond. Et seda ma näitan siis ka veel hiljem uuesti. Et siis tol hetkel veel seda lahenduse keskkonda sellisel kui üle ole, nii me oleme seda jooksvalt arendanud ja arendame edasi. Nii et vaatame siis kõigepealt seda aine passi ja siin on siis kõik, ma näen, et siin on minu nimi, 10. klassil ma õpetsin ja üks asi on kindlasti see, et need kursid tasub õpetada 10. klassis, võibolla 11. klassis jätkata, sest et siis on ainuke võimalus neid uurimistööks kasutada, et 12. klass juba oleks natukene hilja. On võimalik õpetada, aga kui me tahame seal neid projekte siis seal arvestada, siis on mõtled nagu alustada 10. klassis. Ja siin on olemas siis õpiväljundid, mis siin siis teadma peab, muutujad, tsükkel, funktsioon ja sisu lühikirjeldus, õppesisu, need samad nädalad, mis on seal õpikus. Hindamise kriteeriumid, et saate vaadata, kuidas mina tegin, eks iga ühel on oma süsteem kujunenud, aga mina tegin siis 16 arvestuslikud tööd ja vähemalt pooled siis pidi saama arvestatud. 9 testi, lühitesti siis iga tunni alguses ja kontrolltöö, nii et kontrolltöö on siis pooled punktid ülejäänud asjad, siis pooled punktid lõpphindest. Hindamine oli siis siin selline. Kuna ma andsin ka paar lisapunkti, siis tegelikult oli võimalik üle 100% saada ja paar tükki isegi sai. Ja likvideerimise võimalused olid sellised, et mina siis tegin nii, et kahe nädala jooksul tuleks need likvideerida mitte arvestatud iseseisvad tööd ja samamoodi testid ja kontrolltöö siis pidi ka kahe nädala jooksul järele tegema, nagu ma siis teile mainisin ka, et siis programmeerimise kursusel said mul kõik ka kontrolltöös minimaalsed punktid kätte, kes siis ka õppimist jätkasid, nemad said, et seal oli probleem, aga need õpilased olid siis probleemidega seal puudumistega ja nii edasi, et nemad siis vaatsid kooli, et sellised mured seal olid. See on siis näidis lihtsalt, kuidas. Minule isiklikult see meeldis, et on olemas, et iga tund annab mingisugused punktid, aga tegelikult see kontrolltööl on ikkagi väga suur osakaal, et õpilane peab ikkagi ise hakkama saama. Nii, hakkame siis järjest vaatama. Iseseisvad töid, teste ja kontrolltööd. Enne on siin veel kava ka. Vaatan korraks kava ka, et kuidas siis see ümberpööratud klassiõpimise kava välja nägi. Et minul oli siis 75 minutit, üks tund, aga nagu ma rääksin, siis mul tekis sinna ka siis konsultatsioonitund. Ja see plaan nagu tegelikult oligi nii, et see esimene tund oli konsultatsioon, kus alguses käis vähem inimesi, lõpus seal 10-15, kui olid keerulisemad teemad. Nii et see konsultatsioonitund mul oli olemas. Aga iga tund siis oli test ja paaristöö. Õppematerjali peale, mida nad siis iseseisvalt kodusele lahendasid. Nii et kui ma andsin koduse töö, siis tegelikult see oli teema kohta, mida me oleme lõpetanud, nii et nad kodus õppisid ja tunnis siis tegid testi ja paaristöö. Oli võimalik veel tulla konsultatsiooni, nii et mul oli selline süsteem, et kui te esmaspäevaks esitate ära, siis ei pea sinna esmaspäevasesse tundi tulema. Nii et ja siis oligi nii, et kes ei jõudnud esitada, siis nemad tulidki sinna konsultatsiooni. Ja ma arvan, et seepärast ka hiljem oli neid seal natukene rohkem alguses ei olnud seda kedagi. Ja iga nädal oli siis uus teema. Lõpus oli kordamine, kontrolltöö ja kontrolltöö tagasiside. Ja lisaks oli siis eraldi veel järeltööks ka kordamine ja järeltöö. Nii, oleme läinud siia kihti, kus mul nüüd kava ees. Vaatame siis, milliseid koduseid ülesandad ma andsin, millised need testid olid ja millised need paaristööd olid. Nii et siit kaustas siis leiate nädalate kaupa tegevused. Võibolla esimene nädal on natukene teissugune. Võtta vist päris. Et kõigepealt on siis õppematerjalid ja mul oli ava küsitus ka, et
et kindlasti vaatame seda ka korraks, et kindlasti tasub õpilastelt üle küsida, et üks eeldus ümberpööratud klassiruumiks on see ka, et kodus on siis arvuti võimalus. Ja ausalt öeldes siis kõik siin vastasid, et neil on arvuti võimalus, aga noh, see konsultatsioonitund ka natukene balanseerib seda, et kui kodus arvuti näiteks midagi mingid mured on, siis saab vähemalt seal teha. Küsisin siin varasema programmeerimiskogemuse kohta Tiite klassis 34 õpilase juures, mis te arvate palju siin vastasid, et palju teil siin võis olla 34 selline varasem programmeerimiskogemus? Oskaks keegi, julgeks keegi pakkuda. Kolme. No, päris lähedale, jah. Et siin on midagi erinevad variandid, aga ütleme nii, et kolmel kuni viiel oli siis mingi kogemus. Et ikkagi suhteliselt ühtlaselt ei olnud seda varasem programmeerimiskogemus. Mis ei tähendud, et nad ei olnud nagu kursuse jooksul, nad olid ikkagi väga, väga tublid, et lihtsalt ei olnud seda kogemust. Siis olid siin erinevad keeled, küsisin arvuti kasutamise võimalust. Huvi osaled olümpiaadil oli seega olemas, et sellega saab juba kätte, et kellel selline nagu süvenenud huvi juba olemas on. Ja siis ma küsisin ka sellised asjad, kas meeldib arvutimängud ja matemaatika ja neil ma pole korrelatsiooni otsinud, kas meiegi on tulemustega seotud, aga praegu vaatan, et päris huvitav oleks. Kas male mängul ja programmeerimisel on mingisugune seos. Ja panin ka see lühikese programmi, aga ütlen nii, et keegi seda ära lahendanud, et võibolla, et siis ma tean, et vähemalt sellist, kus kursus jõuab, et seda, neid teadmisi neil tegelikult nagu ei olnud. Ja kuna mul oli siis kaks gruppi, neljapäeviti ja reedeti, siis sain nad kaheks gruppis jagatud. Ja kõige lõppu ma panin veel võimaluse, et kui ta tõesti on huvi, siis saate kohe ka kontrolltöö ära teha. Et näiteks need kolm, kes olid nüüd programmeerimised kokku puutunud. Ja kus juures nad küll tutvusid materjalidega mõned nädalad, aga nad tegidki varem siis selle kontrolltöö ära ja tegid maksimumile nii, et ma olin natukene laisk, et ma nendele parematele siis andsin arvestuse ära natukene varem. Aga siis tegelikult võiks neil anda ka rohkem siis mingid väljakutsumad ülesanded, võibolla informaatikolümpiaadiks, et valmiselt midagi sellist. Aga kui ta on, noh, ma ei tea, kuidas matemaatikas oleks, kui õpilane teeks kohe selle kontrolltöö maksimumile, et kas ta peab sinna tundi tulema või ei pea. Et see on juba selline teistsugune küsimus. Tarkvara arenduses on ma seda võimalust teadnud, et seal me kõik siis kõikesid kohe. Nii, avatest kindlasti oluline ja võibolla lõpus ka küsida tagasiside, et siis ümberkõrvatud klassiruumi kohta, ülesannete kohta, mis meeldis, mis ei meeldis ja nedasi. Läheme siis õppematerjalide juurde. Nüüd õppematerjalid olid siis sellised, et ma panin siia Drive'i kokku, aga üldiselt oli siis andsin ette peatükid, mida nad pidid siis ise sõidut läbima. Mõnikord natukene rohkem, mõnikord vähem, et näiteks need silmaringi materjalid olid mul siis vabatahtlikud. Aga paljud ikkagi lugesid, et ma nendega midagi ei teinud rohkem, et lihtsalt lugege ja vaadake. Aga siis etsin jahete teemad. Mida kuidagi liigunud see? Ette. Ega asja jaoks on oma nupp olemas. Ja siis ülesanded. Nii et siit leiate ülesandeid. Ja mis on nende ülesannete juures eriline on see, et meil on kõigi nende koht olemas ka toetavad automaatkontrollid. Ehk siis annan teile aadressi, kus saate registreeruda ja siis seal saame teile lisada kõik need programmeerimisautomaatkontrollid selliselt, et õpilased saavad seal lahendada ja teie näete, kuidas nad on siis lahendanud. Aga noh, nii nagu ikka, ülesanded kipuvad nagu kuidas seda levima, et mitmed on sellised standardsed ülesanded. Ehk siis on, see ei ole nagu kuld, et mis seal nüüd, kui on nüüd viisvõrst ära lahendab, nüüd ta nagu oskab neid ideaalselt, tuleb selle teemaga tegeleda. Võibolla see on ka üks põhjus, et miks me siis ei jaga neid materjale avalikult niimoodi. Aga noh, see seda tegelikult ei pea. Piisab ühest õpilasest, kes need üles paneb lahendused ja ongi tegelikult juba olemas. Aga siis on sellised ülesanded ja õpetajal on kindlasti hea, kui on mingi ülesande põhi olemas. Sisu võib olla, et ise muuta, panna siia. Noh, lihtsam ülesande võibolla väga polegi vaja, aga
aga siin saab väga lihtsalt neid sisu muuta, kui te seda tõenud ülesannet teha. Ainuke erinevus ongi, et siis pole automaatkontrolli. Automaatkontrolli võimalust. Et me tahame seda automaatkontrolli sellist teha, et õpetaja saaks ka enda ülesanneid sinna lasjada, aga see on suht kulukas see aretus. Nii et siin on siis idee selline, et õpilasel on siis tavaliselt, ma ei tea, mingi 2-3 kohustuslikku ülesannet, mida ta lahendab siis ja üks valikuline. Nii et siin on näiteks kaks valikut, et 1.4a ja 1.4b. See siis võtab teema kokku. Tarvis võtta automaatkontrolli koha pealt. Üks mõte? Üks võtta automaatkontrolli koha pealt ülesannete koha pealt. Nii. Nõrgemate ja keskmiste grupp, et nendega ei ole vahet. Nendel on üks standard üles, aga neile võib-olla ei oleks automaatkontrolli vaja. Aga just tugevamad, keda me tahaksime, kui see asi nagu levib ja hakkame õpetama, et siis tugevamate gruppi jaoks ongi need. Võib-olla natukene ongi keerukad ülesande raskemad, mida ongi endaga raske jälgida ja seda nii-öelda kontrolli teostada. Ja neile nagu rohkem tähelepanu pöörata. Ja siis need ülesanded, kes suured automaatkontrolli, mitte just lihtsamad. Nojah, see on selline natuke ka filosoofiline küsimus, et võib-olla peaks just neil silma peal hoidma, et aidata vaadata, mis see protsess on, kuidas on kõik korrektselt teevad. Kas on see oluline, et selle mingi näidis sisendi ja väljundi puhul, et see, mis see programm teeb, et kas see on õige? Kui nagu olümpiaadile saata, siis seal on võib-olla mingi efektiivsuse küsimus, et mingid sellised asjad. Mina isiklikult just olen vastupidi teinud, et annud neile edasijõudnutele mingid oma keerulisemi ülesanded, mida on lahendavad. Et seda ühte, kahte või kolme ülesanded jõud käsitsi ka nagu üle vaadata. Et pigem just mina olen mõelnud, et nagu aitab nagu neid, et kui nad 30 seal lahendavad, saad kohes tagasi sidet ja saad nagu vähendab ka õpetaja koormust. Aga tegelikult see näiteks sama olümpiaadi kontekstis tegelikult nii ongi, et neil ongi automaatkontrollid. Lahendad ülesand ära, siis vaatavad kõik eri juhtidu puhul, kas töötab. Ja selles mõttes, jah, et võib-olla nagu tulevikus 70, et on mingid sellised nuputamise ülesanded ka selle automaatkontrolliga. Selle automaatkontrolliga minu kogemus on see, et esiteks ta näitab seda, mul endal ei ole sest programmeerija tausta, et ma olen tuli kooli selle kõige selle mooki ära teinud, et mis ta mulle näitas oli see, et ta näitab tegelikult seda, et kui täpne see programmeerimine üldse on, et aga enda õpilastel ma näen seda, et sellega ei tasu nagu üle pingutada, et noh, seal on nagu selline loomingulise moment ka, mis peab säilima, et neil peab panna ka võimalus ise mõelda ülesandeid välja, ise endale väljakutseid teha, et kui sa paned teda ainult nagu masinaga vaidlema, siis see läheb ka nagu igavaks, et selle kutse keste kuskilt teinud, ongi see filosoofiline küsimus, kellega ja kus sa enne. Ma olen täitsa nõus, et siin, no kasvõi see sama ülesanne siin enne, terve maailm. Võib-olla see ongi taotluslik, aga siin peab olema iga suur täht, iga tühik, iga hõiumärk peab olema paigas, et selleks, et automaatkontrollist läbi enne. No teine asja, mis ma olen näinud, on see, et osa õpilasi alguses seda arugi, et nad peavad, et see on teksti fail, mis nad peavad kirjutama. Et no, miks ei tee midagi, et noh, ta ei jõua kohale, et ta peab nagu kirjutama ja salvestama selle kuskile. Noh, sellepärast see esimene ongi selline nii-öelda automaatkontrolli ka tutumise ülesanne tegelikult. Et me vaatame selle näite läbi ka siis selle uues lahenduse keskkonnas, mis on kõigele kätte saada. Seal e-kursusel olid siis need ülikooli moodli automaatkontrollid. Et nüüd on siis meil see lahenduse keskkond, kus saab siis igaüks ka nagu oma õppetöös kasutada neid. Jah, ja selliselt ta läheb, et kindlasti esimene tund oli keeruline, sest oli päris palju need, kes ka midagi teinud. Kui nad nägid, et seal tunnis ikkagi, noh, oligi see test ja nad pidid juba seda edasi mõtlema, siis vaikselt see tööharjumus nagu tekis, et seal vahepeal oli nagu endal ka imelik, et sa tuled tundi õpilised juba teavad ja siis nagu mis sa seal siis nii palju õpetad või teed, et siis saad lihtsalt käia ringi ja nagu suunata ja võib-olla see on isegi positiivne, et endale nagu harjumad. Nii, need on siis õppematerjalid ja kui nad nüüd on need kolm ülesannet ära lahendanud esmaspäevaks, siis nad ei pidanud sinna konsultatsiooni tulema ja valik ülesanne oli siis mul selleks tunniks, et ma natuke varieerisin.
mõnes kohas võtsin ülesandeid vähemaks, mõnes panin juurde, et olenes see nagu, kui seal on mingi, ma ei tea, mingi spordipäev või jõuluvaheaeg ja sealt seal igasugused mõjutavad, siis saab nii natukene muuta, aga üldiselt see on suht üks ühele, mis mina seal tegin. Ja nüüd nad jõuavad siis tundi ja tunnis mina siis tegin sellise lühitesti. Tegelikult on see siis Kersti Kivisoo magistritööst, tema siis on, nüüd on ta juba siis koolidirektor, nagu ma arvan, aga tema siis töötas välja nii-öelda paaristööd, näed Kaja on siin juba kohal, et töötas see välja erinevad paaristööd ja ka mingisugused lühitestid, et ma arendasin neid siis edasi. Ja samamoodi siis võtsime neid meie e-kursustelt, proovida leida selline kursuslikune käste. Ma tean, et mõned õpetajad, kes piloteerisid, panid need Moodle'isse. Et me otseselt Moodle testidena neid ei teinud, sest kui te soovite, te saate seda teha. Mina ei näe sellel Moodle testil nagu kasutusvõimalust. Võibolla olen ma ise nii, ei ole piisavalt pädev, aga kui on 30 õpilast ja kõik seal Moodle'is möllavad, siis ma ei suuda nagu garanteerida, et ta nagu ise mõtleb. Paperil ilma arvutite segavata faktorit, et kulub paperit, programmeerimise tunnis paperil teha. Mingit asja on natuke imelik, aga mina tegin siis sellised testid. Ja taas oli 10 küsimust ja pidi üle poole punktid saama, andsin ka komasega. Ja üldiselt oli nii, et 5 olid sellised sissejuhatavad küsimused, 4 tükki natuke edasi jõudnud. Nippe oli kindlasti, noh, näiteks siin, et 4 plus 5,5 palju siis on. Oskaks keegi pakkuda. See on selline nipiga ülesanne. 4,5 täpselt, et tegelikult STR teeb nad sõnadeks nii-öelda. Ja kui sa paned siis 4 ja 4,5 kokku, tuleb 4,5,5. Et oli ka siukse nipi kohti. No siin siis on tavaline liitmine, et 4 plus 5,5 on 9,5. Ja samamoodi siis ongi punktid komad. Ja tavaliselt mul siis see viimane ülesanne on kas koosta ise programm. Siin on, et tee enda siis blokskeem, enda teest kooli, nii et sain teada, kuidas siis sealt kooli tulevad. Et selline see testi stiil on ja minu mõelest need täitsa nagu hästi tööd. Ja pärast siis, kui test on tehtud, testile läks umbes 10 minutit, sellepärast mul on see ka kell, et siis seda nagu aega võtta. Ja pärast testi siis me vaatame koos üle need lahendused. Nii et siin on olemas ka minu slaidid. Loodan, et kõik on ära parandud, mõnes kohas oli veel vead. Et ma nüüd muutsin ka, et ma tegin neid tegelikult lõpuks 4 varianti. Nii et slaidid ja ülesanne koos arutasime. Siis vaatasime vastust. Et selline see oli. Hiljem, alguses mul küll ei olnud, aga hiljem, kuna mul oli võimalus siis kasutada sellist varianti, et ma sain need õpilaste ekraanid lukku panna, siis oli nagu eriti hea, et kõik jälgisid ja oli selline töine õhkond. Nii. Ja sellega siis, need testid olid nagu väga keerulised, aga ikkagi nad pidid teada, mis see muutu on ja siis neil oli võimalik ära teha, et nagu mingi miinimum tasegi saad. Ja kolmas asi olid paaristööd. Vaatame siis selle esimese nädala paaristööd ka. Et tegin siis erinevalt, mõnikord tegid nad koos, mõnikord siis loosisime paarilised. Mõne ülesande juures sai seal ka individuaalselt teha, mõne juures sai arvutit kasutada, mõne juures mitte. Ja siin on näiteks siis selline paaristöö, kus siis on igased programmid. Ja õpilased peavad siis leidma vea, et paarilised arutavad, alguses on meeldetuletust ja siis otsivad selle vea, parandavad ja selline oli siis see tööleht. Nii et võitis see aega siis nii, et kui mul oli see ütleme 15-20 minutit see testiga, siis see üldse üle tunni aja. Vahel ka vähem, vahel rohkem, et olenes, mis seal veel oli juures. Ja siis
siin lõpus on veel. Ja lõpus on siis nii, et mõnikord ma ka jätsin lõppu mõne keerulisem ülesande. Siin on tühi leht lõpus. Et siis, kui õpilane tahab, siis on nagu kiirem paar, siis nad saavad nagu lõpus. Ja praegu siin ülesand, aga kui on õpilane, siis kiirem paar, siis nad saavad lõpus veel nuputada mingit keerulisemat ülesannet. Vaatan võibolla mõnda teist veel, et siin on erinevad tüüpi need. See oli siis selline, kus tuleb leida viga, aga näiteks teisel nädalal on siis selline, kus on tingimuslause, if-lause, kus tuleb siis põhjendada, mida see rida teeb. Ehk siis on programmi read ja tuleb siis juurde panna, mida see rida teeb. Nii et siin on eks selline asi, if arv protsent 2, hüüumärk võrdub 0, et mida see teeb siis. Et saame koos arutada, mis see protsent 2 tähendab. Aha, kahega jagumus. Et ei võrdu 0 tähendab, et paaritud arvud. Ja siis saame sellised asju siia veel juurde panna. Mida teevad siis upper, lower, capitalize. Et saame neid. Et nad said siis jooksvalt proovida neid asju. Ja vaatame võibolla kolmandat versiooni veel. Et siin on need väga erinevad paarist. Siis siin on näiteks selline, et ennustamine. Tantsin punkte valeda vastuste eest. Ütlesingi, et kui valesid vastused ei ole, siis nagu arvestatud ei saa. Ja nad pidid enne ennustama ja siis pidid proovima, mis see teeb. Ehk siis arvame, et ekraanil väljastatakse ja tegelikus, mis siis tegelikult väljastatakse. Ja ma ütlen, et kõik paarid ka seal mõne vale vastuse kohustuslikus korras ka siis esitsid. Ehk siis see oli selline tund, kus ma siis hindasin valesid vastasin. Siin oli ka huvitavaid asju, nagu mingid teemad, mida tegelikult peaks juba vältima hakkama. Näiteks ühes testis oli mul küsimus, et oli ülesanne, kus oli vaja parool panna ja siis pomm lõhkes. Mingit mõtlesin, et selline ülesanne vist kõige sobivab ei ole. Siis ma panin lihtsalt, et sisenesid pangautomaati. Et peab need kontekstid veel vahel nagu üle vaatama, et mingist ajast on jäänud selline huvitav ülesanne, aga tegelikult peab nagu üle vaatama. Nii et need on siis tunni materjalid. Ja kõige lõpus pool indest andis siis kontrolltöö. Et kontrolltööl tegelikult mul olid ka kordamisülesanded, aga need kordamisülesanded siin paraku praegu ei ole. Ma võiksin need siia tegelikult ka lisada. Aga nagu need kordamisülesanded olidki lihtsalt sarnased ülesanded, mis ma siis tegin, kirjutasin ümber. Ja kontrolltöö koosnes siis kahest osast, üks neist paberosa. Nii et tuttav tunne see paberil lahendamine, et siin on siis selline mitmeosaline tingimuslause. Ja siis see paberosa andis siis 15 punkti ja arvutiosa 35 punkti. Nii et siin on erinevad ülesanded. Ja mõnes kohas andsin vahel ka vihje, et jagub neljaga, aga nüüd olenes, kus ma kui palju ma neid asju korranud valima. Et sellised ülesanded, et siin on ka funktsioon lõpuks ja siis kahes variantis. Et saate vaadata kontrolltöö ülesandeid, neid vajadusel keerulisemas ja lihtsamas teha. Ning arvuti ülesanne, nii et kui nad olid paberos ära lahendanud, ära andnud, siis oli võimalus siis arvutis lahendada. Nüüd arvutis tuli siis esitada lahendus ja Thorni logi. Et 7 minuti pärast näitan siis, kuidas ka seda teha. Ja põhimõtteliselt oli üks suur ülesanne, mida pidi lahendama, aga see ülesanne koosneb nagu väiksematest osadest. Nii et ma mõtlesin endale välja siis süsteemi, kuidas ma iga osa ajast annan seal 5 punkti. Nii et see oli kokku 35 punkti. Ja oli 6 ülesannet ja siis terviklikus andis siis selle viimase 5 punkti. Me oleme 600 kriteeriumi. Ja põhimõtteliselt pidiki looma siis programmi, mis loeb failist. Siin on näiteks naiste jalgpalli meistrivõistluste tulemused. Osalenud võistkondad arvud on siin tegelikult. Ja teeb mingi funktsiooni, loeb failist ja funktsiooni, väljastab ekraanile. See oligi see nagu laiem siis selline idee.
et siin on siis selline näide , et tegelikult seal õpikus on veel neid näiteid , et koos lahendustega isegi on üks , et saab nagu sealt vaadata . ja siis , kes selle ära lahendas , sai siis ja siit pidi ka vähemalt pooled punktid saama , nii et kui ta oli juba , kui tal oli varasemalt juba piisavalt punkte , et saada üle 50%, aga siit pooli punkte ei saanud , siis ma nagu arvestust ei pannud , siit pidi ikkagi pooled punktid saama . no failis lugemise ja teatud asjad , funktsioonid , et need õpetab ära , et see on selline trillimine , et seal kõik ikkagi peaksid oma punktid kätte saama , aga just see teksti ülesandest arusaamine , see on nagu see kõige aeganõudvam ja keerulisem siin . nii , ja siis sellised ongi need tunnimaterjalid , mis on siis avalikult kasutamiseks . võib-olla kõige lihtsam oleks nii , et ma võtaksingi siit siis selle ühe ülesande ja näitaksin , et kuidas õpilase töö välja näeks . ma ei saa väga keerulist võtta , et seda ma kogu aeg võtan selle sama esimese ülesandega . et eesmärk on siis selline , et õpilane teeks programmi , mis väljastab ekraanile terve maailm ja siis esitab selle . Nii et me kasutasime siis siin kursusel sellist Tartu Ülikoolis arendatud keskkonda nagu Tonni , kus saab siis Pythoni programme luua . ja mis on Tonni suurimad eelised , on see , et kui siia programm kirjutada , siis on võimalik seda siinsamas aknas käivitada . siia alla peaks tulema siis see tulemus . tere . ja kui on nagu suurem programm . siin on ka siis selline nupp nagu debug ehk siis näeb sammhaaval , mida see programm teeb . et see on üks lahe asi . nii et kas kui vajutada seda , siis näeb sammhaaval ja siin on siis selline nupp ka , et step into , et te näete detailselt , kuidas siis see programm töötab , see on F7 , ma vajutan seda F7 siit . nii et siit on näha , et kõigepealt vaatab seda tere osa . tegemist on sõnega . ja siis tagastab ekraanile . ja none tuleb ka , et iga funktsioon tagastab midagi , nii et see tegelikult tagastab none . nii et kui me paneme siia midagi juurde , mingi if lause , siis ma praegu ei hakka panema , aga siis näeb siin samm-sammult kõik ja funktsioonid on eriti hästi näha , kuidas sinna funktsiooni läheb . kui on mingid tsüklid , kordused , on hästi näha , kuidas ta siis neid kordusid teeb . et see on nagu üks eelis . teine eelis , mis on õpetajatele oluline , on see , et Tonnis on võimalik siis vaadata , kuidas õpilane selle ülesande lahendas . et näiteks , kui me nüüd seda muudame siin , meil oli siis tere maailm . ma jätan siin meelega väikse vea sisse ka . siis õpilasel on see programm valmis . ja minul oli kohustus , et igal ülesandel pidi siis esitama ka logi . ehk Tonnil on selline asja võimalus nagu export usage logs . aga see tuleb enne siis sisse lülitada siit options ite alt . kus see siin oli ? General all vist oli . et siit UI moodi alt peab vist panema expert oli vist nii . vanasti see oli automaatselt olemas , aga nüüd viimasel versioonil peab seal ise sisse lülitama . ja Tonnile restardi tegema , siis tekib siia menüüsse selline asi nagu export usage logs . sul oli siin üleval üks muu asi ka . mul on küll teistsugune pilt , aga tegelikult on jah . sul oli seal selline asi nagu , võta ta korra palun lahti . no keegi ei jätku , mitte kellestki . jah , mida ma teistest tegin ka üleval , et optsioonist all küll oli . võta optsioonist lahti , et seal kohe see valik olemas . seesama log program uses events  ülevalt teine rida . et see tuli nihuke siia jah ? täitsa võimalik , et seda ei pea siis panema onju . õige jah , ma proovin korra , panen regular ja see , sest see ekspert on tegelikult õpetaja jaoks . oota , ma proovin nüüd . jah , tegelikult sealt linuksest piisab , õigus .
et panna siia linnukene. Kindlasti tasub siia panna kõik teised linnuksed ka, et oleks kõik värviline ja ära tuntav, et saab siis klõpsates, saab palju rohkem siit teada. Ja nüüd on võimalus siis eksportida, et mis siis õpilane teinud on. Siin saab muidugi seda paremini teha, aga noh, näitan praegu lihtsalt, et see tuleb siis kuhugi üles leitavasse kausta salvestada ja ta on zip-failina. Salvestan siia endale tonni logid, see kättele tonni logid. Nii vaatame. Ja ta genereerib siis sellise zip-faili. Nii et ma vaatan, mis on zip-faili sees on siis. Ma panen nüüd strakti. Põhimõtteliselt siis, et siin on hulk logisid ja on näha, et siin on mingid minu varasemad tegevusi ka nüüd loginud. Ehk siis õpilastel ma lasingi selle viimase logi esitada. Et ta võisid selle zip-faili ka esitada, midagi hullu ei olnud, sain sealt selle kätte. Ja siin siis on, võime korraks sisse ka vaadata, tegelikult see on siis selline fail, kus on siis metaannetena kõik kirja pandud tema nii-öelda liigutsed. Et mis see seal trükkinud on, et sellised failid tekivad. Nii ja kell aeg siis on siin see, kas see on praegu viimast üldse. Proovime, ma teen siia uue programmi. Ja siis selline logifail ja iga ülesandega pidi siis selle kusutan üle. Iga ülesandega pidi siis selle logifaili esitama. Kui on Maci kasutaja, siis Maci seda linnukes seal ei ole. Ja on kohe tool seal olemas lõpuke export use logs. Ma ei saa aru, kas siin praegu see tekib siia. On 8.58. Aga vaatame sinna sisse. Ja õpetajal on siis võimalus sinna sisse vaadata, nii et mina tegelikult kasutasin seda siis kahtluse korral, kui kaks olid sarnast tööd. Et mingit ülesande puhul on see nagu lihtsam kasutada, mingit puhul nagu mitte. Et tuleb siis see expert mode valida siit tonist ja ma näitan, kuidas siis see logiga välja näeb. Siin on siis tekib selline asi nagu open replayer, et siit saab siis vaadata seda logi. Nii et ma otsin oma C ja kettalt seal üles, et on logid. Okei. See siin on mul siis vaatame. Mingi vea teata annab, mis see siin ütleb. Et siin on siis kõik need sammud, mis õpilane teinud on. On näha, et on siin mõned. Noh, see on see praegune programm, mis ma siis... Et on siis alguskuupäev ilmselt, mul oli see enne lahti juba. No see oli see ifi, ma ritsin seda ifi trükkida, ma ütlesin, et otsustasin ümber enne. Et... Ja ma ei tea, mis siin on lõpus, et siin veel... Vahepeal on mingi vea teada, aga siit üldiselt näeb ära siis... Et kui siin on mingisugune selline koht, kus... See kontrolleerid järgmine ikka väestuvi tekstid. Vaatan, mis siin praegu on. Tavaselt see on nagu siin kõik ilusti näha. See, et Ctrl V on ja siis on näha, et siia siis tekib need asjad. Ja selline ta on. Vähemalt on võimalus, kui on kaks ühesugust tööd ja ei saa öelda, et see on juhuslik, sest siit on siis nagu näha. Ja tavaselt tegelikult juhtub nii, et need, kes siis teevad kellegi pealt nii-öelda maa, siis siit on see kohe tuvastatav, et mõned esitavad, ei esita logifaili, siis on see nagu eriti nagu hästi näha, kui nad on aru saad. Ja ma tegingi nii, et kui logifaili ei olnud ja siis oligi, ei saigi mitte arvastat selle ülesanda, sest et see on see põhjus, mis nagu veenis neid ise tegema.
Nii et selline on see logifaili analüüs. Ja seda logifaili ma kasutasin kodustatud puhul, aga vaatame siis lisaks ka seda automaatkontrolli. Nii et see on selline asi, mida ma kindlasti... Mul on üks küsimus enne, kui tunnist välja. Seal lõpus on faili nimi, alt ja numbri kombinatsioon. Ja kus kohas? Täitsa ülemisel reaal. Ah, nii. See akme serv vaata. Et mis see numbri kombinatsioon tähendab? Nii? Jah. See tähendab rida ja siis seda veergu. Mm. See on rida ja täpide arv. Ei, see on kursori asukoht. Ja. Et see, kus sa nagu täpselt asud vaata. Et see on esimene rida ja siis... Seal näeb vasakust urgas on need ridad ja mõned... Ja kui sa näiteks lähed, siis näed, et see on viies rida ja esimene. Jaa, see on kusjuures. Ei ole, mõtlesin küll läinud, aga võib antada niimoodi kokku. Ega ma ka ei teada, et ma seid sain teada. Aga kusjuures hea lahendusel on see õpilastele väga hea kätti vaatada. No kindlasti tasuks see need sisse lülitada, et siin on rea numbrit, sest et see on nagu aitud tootud kaas. Uue versioonid oleks minu automaatselt vana versioonid ei tulnud. Võimalik ja ma olen seda vanaga nüüd see uut mu kolega väga kasutanud. Ja siis kui mingi vea teada tekib, see on kõige olulisem, et mis reaalselt tekib. No et siin on näed rida viise. Ja minu siis klassis oli võimalus vaadata õpilaste ekraane, nii et kui oli kellegi lihtsam viga, siis sain vaadata ta ekraani ja öelda, et vaata seal viiendal real peaks olema mingi sulg, mingi koolon kuskil lause lõpus, et sellised asjad saab aidata, aga sageli peab ka lihtsalt juurde vaned minema ja natukene nagu privaatsemalt siis mida asja vigu vaatamas. Nii, ja siis vaatame seda automaatkontrolli ka. Et need tunnimaterjalid on sealt kätte saadavad. Siis lisaks on siis olemas meil Moodle'i põhjad. Need Moodle'i põhjad siis ma arvan, et just Kristi läks praegu. Et me paneme need Kristi kaudu kuidagi saab nüüd kätte. Ma täpselt olen mõelnud välja, kuhu need Moodle'i kursid üldse üles peaks panema, et need saaks nagu endale kuhugi importida. Aga praegu on siis olemas sellised põhjad. Tega see muud ei olegi, kui see on linkide kogu, kus on siis peatükkide ja siis vastavad ülesanded. Et näiteks esimene teema, esimene nädal, siin on need samad õppematerjalid ja siis on need ülesannetele lingid ja logide esitamine ja nii iga nädala kohta. Et kui te endale üles seata, siis tegelikult noh, selline idee on lihtsalt siin on natukene sõnastatud. Ja kuna siis Tartu ülikooli, me kasutasime alguses Tartu ülikooli nüüd automaatkontrollimisüsteeme, siis idee oli ikkagi see, et kõik õpetajad saaksid kasutada ka neid. Siis lõime sellise lehekülje nagu lahendus.ut.ee. Nüüd kahjuks teie saate seal küll registreeruda, aga teie need automaatkontrolli kohe ei näe, sest et küsimus tekis sellest, et näiteks, et millist kursust või millist automaatkontrolli te tahate. Et see on arendamisel, aga praegu on nii, et tuleb siis kirjutada aadressile lahendus-abi.list.ut.ee, et kas me soovite programmeerimise kursus automaatkontrolle või soovite siis tarkvaraarenduse automaatkontrolli või mõlemaid. Ja siis lisatakse teile need sinna need automaatkontrollid. Ma lasen siin mõnel Ma neid üles kirjutada veel, et pärast ma jätan selle siia ette. Ja see keskkond on siis selline keskkond, kus saate enda jaoks teha. Ja tulevikus on sellega suured ideed, et seal saaks ka õpeta ise endale automaatkontrolli ülesanded koostada. Et võibolla paneb näiteks mingid sisendid ja väljundid ja siis mis seal vastavate sisustu puhul ekraanile trükitakse. Saab ise ülesanded koostada. Saab ka kontrollida, mis funktsioonid teevad seal ülesandes või midagi nagu täpsemalt. Aga praegu, kuna me tegelikult siin selle projekti raames nagu seda otseselt ei lubanud, siis see on nagu siis täiendus, mis on kõigil nagu võimalik. Ja lahendus.ut.ee vaatame siis seda keskkonda. Et ta suunab siis sellisele aadressile.
võin öelda , et see keskkond jookseb , mis oli 4-5 serveri peal turvatud , korralikult tehtud . ja mina olen siis siia kasutanud , kasutaja teinud , et ma login sisse , et te võite siia ka kasutaja teha . aga te siis automaatkontrolli praegu enne ei näe , kui te kirjutate sinna listi . nii , ma login sisse . ja selline see siis välja näeb , sest kui teil on see kursus , minul ongi lisatud praegu siis näidisena nii programmeerimine kui tarkvaraarendus . mul on siia pandud siis ka 3 õpilast ja siin on 2 õpilast . ja tegelikult see on väga sarnane , kes on kokku puutunud siis Tartu Ülikooli automaatkontrollidega . siin on kõik ülesanded . siin on näha , et 2 õpilast on selle ära teinud ja nässu läinud on 1 . ehk siis siin näitaja , näete õpilaste progressi sellisel ribal ja peale klõpsates siis näete , mis õpilane on siia esitanud . et siin on siis ülesanne . siin saab õpetaja ise katsetada . näiteks ma panen siia selle , mis siin pidi siis tervituse tegema . tere maailm . panen alguses natukene valesti . ja siin saad siis kontrollida  ning siis mõne ülesande puhul saab ka vahepunkte anda , näiteks et mitte 100 , 0 ja 100 , vaid et ka 50% saab õigesti . siin on näha , et ootasin programmi väljendiks tere maailm , aga programm oli tere maailm ja me oleme hakanud lisama ka siis siia kommentaare , et ka hüüumärk on oluline . ehk siis see on selline juba natukene täiustatud automaatkontroll , et saab ka anda juba selliseid vihjeid . et näiteks mõni ei saagi aru , et kas tühik on erinev või mis siin nagu on  no paneme siis selle hüüumärgi siia , vaatame , kui ma panen selle valesse kohta . ta natukene võtab aega , aga võib-olla ongi hea . et nüüd ütleb , et on lihtsalt valesti . et näiteks panen siis selle hüüumärgi siia . ja kui õigesti esitada , et õpetaja saab siin ise siis lahenduse kontrolli , ma praegu see õpetaja vaade siis  pärast näitab õpilase vaadet ja siis näitab okei . ja siis esituste alt näeb õpilaste esitusi . et siin on näha , et mina ja Kaspar oleme siis saanud siin maksimumpunktid eile õhtul , eile päeval . ja Merilin on siis millegipärast midagi valesti teinud . et siin siis saab näha ka , mis nad siis on nagu siia esitanud . ehk siis ma saan vaadata  et Merilin on teinud lihtsalt print , on jätnud siis tegemata . ehk siis see keskkond on selline . ja õpilasel polegi muud , kui siia sisse logida , valida ülesanne ja lahendada . Kas ta näitab ka , mitu korda see õpilane on proovinud , ma tean , see Moodle'i VPL , ma olen ise seda teinud ja mul on Moodle'i VPL-i server tegelikult endal üleval . et siin on selline nupp nagu . see näitab ära , et palju õpilane on proovinud seda seal keskkonnas . et siin on selline nupp nagu vaata kõiki esitusi . Okay. siis siin all on kõik need , et saate neid proovimisi näha . ja oht on see , et õpilane ei kasutagi tonnit , hakkab siia sama progema kohe . mina ütlesin , et nii ei tohi teha , sest et mul on vaja seda logi ikkagi  et isegi selline lihtne ülesanne , sa pead selle ikkagi enne tonnis tegema ja siis ma saan selle logi ja siis pead siia ja sellepärast ei ole ka siia pandud nagu ülesande kirjeldust , et ta peab nagu klõpsama siin vahel , onju , et kui ta tahab niimoodi teha , aga see oht on , sest et paljud kipusid . see on see asi , et noh , kui tublimalt õpilased , kes sa tead , kellel on juba programmeerimise taust , kui ta mingi 54 korda proovib seda seal automaatkontrollis teha  ja siis 55. korral õnnestub , eks ole , siis tuleb mingisugune tüüp , kes ei tea , ma ei tea , lihtsamatest asjadestki , ei saa aru , siis proovib 3 korda ja saab selle asja ära tehtud , et ilmselgelt on seal mingi copy paste , eks ole . kusjuures jah , meil mookidel ausalt öeldes 50 on ise hästi , me oleme näinud seal tuhandeid kordi on proovitud ühte ülesannet esitada  niimoodi , et inimene hommikul ärkab , hakkab proovima , õhtul läheb magama ja ta pole seda lahendust saanud . ja noh , need arvud on seal ulmelised , mida on võimalik näha  aga see on normaalne , et midagi halba selles ei ole , lihtsalt minul on see asi , et ma tahan seda logi näha ja siis ta peab nagu ikkagi need muudatused tegema . ja sageli juhtubki nii , et mingi hetk on näha , et on ilmselt siin
noh, mingid asjad muutnud ja siis siia tagasi nagu siin hakkab nagu uuesti muutma. See on nagu tobe hetk. Ja me tulevikus tegelikult tahamegi, et siia selle tonni sisse integreerida. Sellepärast, et tonni arendamine on praegu natukene poolel jäänud. Ehk siis siin oleks see võimalik kirjutada, siin saab tagasi teete, siin võib õpetaja näha ka seda logi ja oleks see automaatne võrdlus ka, et logiaatiolist. Aga no see on nagu kallis protsess ja ma arvan, et aasta jooksul me saame võib-olla väikse sammu edasi teha. See on küll juba, et siin enam ei ole salvestusnuppu, et see automaatselt salvestab näiteks. Enne veel nii, et pidi salvestama, et kui õpilasel mingi lahendus sinna siia juba esitud on, siis see jääb seda pealt. Nii. Ja siis need ülesanded ongi sellised siin kõik olemas. Ja kui õpetaja tahab nüüd õpilasele anda, siis ei ole nagu sest universaalset linki, te peate ise siit võtma selle. Näiteks klõpsate peale ja peab siit selle üle siis selle lahenduse. Seda linki peab siis õpilasele jagama. Aga link ei ühegi jagama, kui ta see logib siia sisse, ta näeb neid ülesanded. Hetkel on ka see, et õpilane näeb kõik ülesanded, et tulevikus tahaks, et saaks märkida, mis on avalikud ja mis mitte. Aga no hetkel näeb kõik. Nii et saab öelda, et tule lahendada siis 1.1, 1.2, 1.3, logib sisse ja ta näeb neid siin sellist. Vaatame võibolla seda õpilase vaadet ka. Ta on natuke sarnane. Et õpetajatele on selline nupp nagu digimuut õpilaseks, et oleks. Näeks siis õpilane vaadet. No näed, siin on nagu arendusjärk, siin on igasugust huvitavad asja. Et õpilase vaade on sarnane, et temal on siis kõik need ülesanded siin hetkel. Ja saab siis siia klõpsata. Siin on tarvitse ülesanne. Kristi Kallulaidi kohta võib lugeda, saab lisa lugemisi siin. Ja siin on näha, et mõned ülesanded hakkavad vananema. Näiteks 2016, et sa sai presidendiks Eesti Kristi Kallulaid. See on küll õige, aga noh, võiks juba aega hakata seda uuendama, nagu, et mis selle aastal on. Ja tal on siis nuppe esitamine. Ja siia ta saab siis teeme ikka korrektselt näiteks aasta võrdub 2016. Ja on näha, et siis mustas salvestamata, mustas salvestatud automaatselt salvestab siin neid asju. Ja kui ma panen siin esita kontrolli, siis ta ütleb, et ei leidnud muutud nimega presidenti, nii saab edasi sinna jätkata. Aga noh, see ongi see oht, et nüüd hakkad siin lahendama. Tegelikult minul oli see, et nad peavad ikkagi tonnis seda tegema. Ja tulevikus tahaks, et siin oleks kõik võimalik ära teha. Et siia tuleks need nopud ka, tee bugimise omad ja need, et saab siis siin raalikult tegust. Nii vaatame, ma panin siia praegu valesti. Lähen nüüd uuesti selle põhirollile. Vaatame, kas keegi on esitanud ka siia president. Üleval on siis esitamised ja siin on siis näha, et olen just proovinud. Ja siit siis näeb neid esitusi ka, et iga ja mis on siin iga olnud siis. Ja siia saab ka ise hinde lisada, et vahel on mingid sellised juhtumid, kus tahate ise näiteks, ma ei tea, vaatate, et kas automaatkontrollis on mingi viga või siis soovitagi, et ei soovi nii maksimumi, et ongi mingid sarnast lahendused. Siit saab ka anda ise neid punkte juurde ja kirjutada juurde. Et idee on selles, et ei oleks ainult automaatkontrolli või õpetaja, saaks ka siis natuke tagasi pealt anda. Ja samamoodi siis tarkvara arenduses. Noh, mul jäi siia jätta, et sellest on muusam ülevaatumis. Ja see muusam teha sellise uuse vaatamine, mis siin on. Aga siin on samamoodi. Tarkvara arenduses on siis ülesanded. Need on praegu vähem. Ja tegelikult nagu ikkagi õpetajal on ka see nagu vabadus, et siin on näiteks esimesel ainult üks ülesanne ja ta on suhteliselt suur. Et selleks, et seda leevendada, me oleme andnud veel nagu välja ülesandeid, mida saab kasutada. Me lisame neid siia ka, aga need on ilma automaatkontrollita. Et kui te tunnete, et see ülesanne on võibolla liiga keeruline, võibolla liiga mahukas, et tahaks mingid harjutusülesandeid, siis tegelikult, kui te vaatate siin tunni materjalidel, vaatame seda teist linkit .e.tarkvara.op
siis siin on tegelikult veel ülesandeid, mida me saame, nagu saate võtta ja proovida, et võtta teise nädala. Siin esimese nädal oli kordamine, see on jätkukursus. Nii et teise nädala kodutöös. Et siin tunnimaterjalides on veel neid ülesandeid, et siin on maksimaalne rida, aga siia oleme siis pannud ka juurde sellised, millel automaatkontrolli ei ole. Näiteks siin on mingi siis on käpikute mustri ülesanne, kaustude sorteerimise ülesanne, koristaja ülesanne. Siin on korrused ja toad ja siis ta koristab ainult siis paaris arvulisi tubased ja korrused. Ja siis oleme pannud siia juurde veel ülesannet, et see on nagu selline ülesannet kogu ka. Et ei ole ainult automaatkontrollid. Et sinna lisame neid veel juurde, et saab siis õpetaja valida. Aga kuna tunni materjalis olemas, siis tegelikult automaatkontrolli peab kasutamagi, võite lihtsalt panna, et esitame ülesanne ja saate ise käsitse üle vaadata. Selle väiksema grupiga on isegi nii parem, et saab tagasi võtta ja vaadata. Aga jah, just see, minul oli 30 õpilast ja nad said kohes tagasi, et mis on valesti ja see, nagu, see on selle automaatkontrolli võlu ja oli nagu tööd vähem. Nii, ja vaatame siis seda kontrolltöö ülesannet ka natukene. Et kontrolltöö ma ikkagi siis tegin selliselt, et andsin terve tunni. Ma tegelikult andsin isegi rohkem aega, et mulle meeldib, kui aega õpilasel on. Samal ajal teavitsin, et jälgin nende ekraane. Nii et minul olid siis kõik ekraanid olid siin nimed arvuti peal. Ja sealt ma nägin ka, kellel oli seal Facebookis mingit, jagas mingit infot. Ühel oli Google Drive dokument lahti kirjutus ülesannete ümber, ma ei tea kellel. Et nemad siis ma sain koheselt sealt kontrolltööst elimineerida. Aga ma jah, oleks võinud olla rangem, et tegelikult see on minu jaoks nagu väga tõsine asi, kui keegi üheks sellist tööd. Ja ma lubasin siiski neid järel kontrolltööle, mina tegid ilusti ära isegi. Nagu, aga jah, sellised asjad peab jälgima. Ja lisaks on siis olemas automaatkontroll. Ja tähendab, automaatkontrolli ei olnud nende ülesande puhul, vaid on olemas siis logi ja sealt saan siis vaadata ka, kui on mingisugust kahtlust. Nii et selline oli siis see. Millised mõtted või küsimusi juba praegu on siis sellega seoses tekinud? Et need ei ole kindlasti kohustuslikud aga materjalid, aga kui teil on soov nagu õpetada, siis need kindlasti saate kasutada. Ja ise kombineerida, võib-olla mingid teemad, mida ise tahate ise rohkem õpetada, siis saab seal selliselt õpetada. Mul on veel paar minutit on, mõni ei mõte. Saite mingid, jah. See oli IT-suund, aga ma ütlen nii, et kui ta 9. Klassist valid siis selle IT-suuna, siis noh, nagu ma ütlesin, kolm tükki olid arem programmeerinud ja nagu tase oli ikkagi suht seinast siin. No, ta oli nagu motiveeritud. Ma ei oska ka öelda, et võibolla alguses olid rohkem, vahepeal olid vähem, siis olid jälle rohkem. Ütlen nii, et probleemide lahendamine on alati selline natukene ka demotiveerim, aga kui lahendatud saad, siis on nagu topelt motivatsioon. Et kuna mul väga kogemus polnud, et mis nädalad nagu rohkem aega võtavad ja mis vähem, et see tuleb nüüd kogemusega, et näed, et kus neid ülesanded lahendada, kus rohkem ja mis rõhku pöörata. Et siin sellist didaktilist materjali pole, et rõhku pöörata kindlasti sellele, sest et noh, seda peab ise vaatama. No ma olen nagu ülikoolis õpetanud ja niimoodi erinevatele gruppidele, aga jah, programmeerimist gümnaasiumis ma ei ole õpetanud. Nüüd siis, ma ei tea, kuidas need slaide nüüd jagame, et ilmselt need kõik lingid saate siis ka kätte, võibolla tegite praegu pilti, et sealt saate siis need kätte. Ja kuna ma nagu soovisin, ütlesin ka, et sooviks teilt ka teada, et mis huvid teil endal praegu on, siis ma panin siia ka siis väikese
küsitluse kokku lingid.ee/proog küsitlus Y-ga. Ja see on siis selline küsitlus, kus ma küsin, et milliste kursuste vastu teil endal huvi on. Ja kui te juba õpetate, ma tean, et siin juba mõned õpetavad, mõnel on võibolla soov hakata programmeerimise kursust õpetama. Siis just vastake seal programmeerimise ja tarkvara arendamise kohta, et või teise kursuste kohta ka, et millal te alustate, millised formaadid teil on, et kas tund on 40 minutit, 75 minutit või mõni vahepealne või teine võimalus, et korraks vaatame seda küsitlust, siis panen selle slaidi tagasi. Et siin me saame ka nagu rohkem informatsiooni. Siin on ka nimi meili aadress, et me saaksime teiega nagu ühendust võtta, et toetada. Ja programmeerimise kogemus, et kindlasti nagu programmeerimist õpetades võiks nagu mingi kogemus olla, aga ka mõne kursusega võib-olla vähem. Et ja küsimus kohe, et reaalselt, et mille vastu teil siin huvi on, et siin on praegu siis need kursused ja arendusprojekt on siis see nii-öelda uurimistööna valmiv projekt, millal algavad. Mis on teie rühma suurus, et kas teil on siis terve klass või on teil seal siis üksikud huvilised? Siis kui teil on huvi, see huvitab ka, et kas see HITSA Moodle kursus see huvitab või teil on omal mingisugune keskkond, kuhu te panete need materjalid lingid ja automaatkontrollid lingid või näiteks Google Drive või et millist te kasutate, et siis saab nagu vastavalt kohendada. Et olge head, vastake siis sellele küsimustikule. Siis siin on veel 4 minutit aega, siis ma saan nagu ühes koos edasi. Ja üks asi kindlasti veel, et jaanuaris on tulemas siis ka Tartus informaatika õpetamise konverents teist aastat järjest. Et kindlasti tuleb see reklaam ja soovitan teil ka seal osaleda, et seal on palju gümnaasiumi teemasid ja põhikooli teemasid, see on nagu selline suurem informaatika õpetamise konverents. Kuma või teemal? Kohe vaatame didaktika.cs.ut.ee läki siin juba. Aha, nüüd on kuupäevad ka siin olemas. Ehk siis 16 kuni 18 jaanuar ja see on siis Tartus. Et eelmisel aastal minu mõelest oli see nagu väga asjalik. See aasta on natukene lühem, on 2 päeva ja neljapäeval on siis töösaad ja siis on 2 päeva loengutseminar. Ehk siis soovitan kindlasti ka seal osaleda, et võibolla saab ka sellel teemal seal midagi arutada mingid ülesandeid asju mõelda, et mida saaks paremaks, mida teha. Et seal on kindlasti kohal kõik need lahendusarendajad ja teised, et need kursustel loojad. Kergi, kuidas selle see kuupäev sobib? Kuva klassis minu ja teise kuupäeva, kui üks mõttes on edumas ise. No vaata. Meil on ka 17. kõige parem päev üles teha. No näed siis. Siin on koolidele kõige parem lõpilastega tulla. Ma lõikan 24 päeval. Ei, noh, et siis jah, et me nüüd üritseme selle aasta natukene varem kuupäevad paik saada, et eelmine aasta oleks natukene hiljem. Ma arvan, me siin oktoobris avame registreerimise või see on juba äkki avatud, vaatame kohe. Kas teemade pakkumine on ka aeg seda samamoodi? Siin on niimoodi, et saab siit edasi. Didaktik, ma panen selle aadressiga siia igaks juuks. See on kõik koos. Informaatika õpetamise konverents 2020. Et seal on siis paralleelsessioonid, et on võimalik valida. Ma korra vaatan, kas siin on see registreerumine ka, et siin üleval peaks olema sündmused, ajakava. Ajakava on ka juba olemas, et seal on kindlasti ka IT-firmade ja koolide külastused, et see aast on siis ka mitmed koolid, kelle saab külastada.
registreerumine. Hind on see 75 kuni 100 eurot, et oleneb. Aga nüüd, kes nüüd esineda tahavad? Siin on registreerumisvorm ja vaatame, kas siin on see... Ja siin on pigem, et kui soovid korraldada mingi teemal arutelus, siis kontakteeruda. Kus see kirjas oli praegu? Aga nii, kui sa tavad, et keegi kandideerib sulle sinna esinema, siis ette teeksid ka mingi vormi. Jah, et... Kuna... Ma arvan, et ma tahaks ka kõite just kokkuda välja, see on asja ruumis. Jah, kindlasti. Et kui teil on endal häid teemasid, et seal on siis formaat selline, et saab pakkuda 45 minutilise ja 20 minutise ettekande jooks või siis töötoa jooks teemasid, mis on 55 minutit. Aga seda vormi praegu ei olegi, et me paneme siia siis täpsema info, see on hea point. Sest mida me teeme seal kui pole ettega? Magistraid ikka teerisid oma selle magistritöödega, et palju tõik teerisid. See võiks olla selline. Valimate praktikate ja siis me teate, et saavad oma asju olla. Üldiselt ongi selline rohkem ikkagi nagu praktikate oma olnud, et väga sellist teadustööd nagu... Ma mõtlen, et teadlased vaatame, et olete tegema praegu vahet, kuidas õpetada ka ülikoolis, et see on ka väga suur teemus, milleks selle aastal on ja enne aastal väga üleval on tehtavus. See on jah hea, ma märkus, ma kirjutan siia. Ilmselt selle aastal tuleb see, ei tule päris vormina, vaid peab meili kirjutama, sest et seal tekis see mure, et kes vormi olid täitnud, ei vastanud millegi pärast meilidele ja telefonile. Et siia tuleb siis see link. Aga jah, seal on siis paralleelsessioonid ja saate siis seal ka... Saame siis seal võib-olla natuke uisid rääkida, kus mingid asju oleme edasi arendanud. Nii, sellega on siis minu poolt kõik. Aitäh, kuulemas kaasa mõtlemast. Mis tärn? Et värgikursused, mida plaanid reaalselt õpetama hakkab. Kui ei ole hetkel selge, et kas tegelikult reaalselt õnnestub seda õpetama hakkab või ei, siis sellest küsimusest ei saa mööda. Okei, ma kohe vaatan. Äkki siis saab mingi muu variandi lisada siis vähemalt. Ei ole valikult, jah. No mida te siin siis täna niimoodi teete, kui teil ei ole isegi idee, et midagi õpetada? Tegelikult neid tärne vist on üldse natuke liiga palju siin. Mina jätsin lihtsalt kuupäeva lahtiks, selles mõttes, et see kuupäev oli ka tärniga, aga pani kriipsi siin. Sõita siin ka perspektiivne kirjutada, et ei tea. No kuupäev on selle jaoks oluline, et sinna võiks isegi panna kas sügis või kevad või midagi sellist, et saab nagu... Et mõned siin juba teevad, et noh, et me saaksime juba siis aidata ja kaasa rääkida, et siis... Kui on nii kiire, et see on... Vaatame, nüüd peaks ADR olema seal, aga... Vaatame, mis siin veel kohustuslik oli, milline on väga vastata ei taha. Ma võin kõik kohustuslikud, ma ikka siia saab riipsud panna enne selle mõttel alles. Siin on ADR. Nii et ADR, igal pool on ADR olemas, nii et saad siis. Mul on pigem küsimus selle kohta, et need automaatkontrollid, et kas kuskil oleks võimalik tekitada mingi koostöövõrgustik või asi, et ma olen teinud näin nii-öelda sellise katseksitusmeetodid, et üksi tehes et saab õpilasi katse jänesena kasutada ja nii edasi, aga kõik ei tea, et seal tuleb seda koodi päris palju kirjutada, et need testi juhud kõik läbi mängida, nad tagasi sidegi muu asi, et oleks päris lahe tegelikult, kui saaks jagada need asju. Ma mõtled, et sinna lahenduse tekiks selline võimalus iseluga või nagu üldises mõttes, et ise endal need testi juhud. No, mis seda teist? Ja praegu, ega meil siin rohkem ei olegi, et on see list, kus saab kirjutada ja sealt kaudu me oleme mingid asju lahendanud, aga kindlasti võiks küll sellist mõtted mõelda. Ja tead, peab mõtlema, mina ise nagu ei ole väga suur Facebooki fänn, et... Et ei pea Facebooki. Jah, aga kuidagi võiks nagu ikkagi koonduda ja... Ja noh, oleks kui oleks konverentsid ka, kus saaks aega kokku ja neid asju siis ka jagada, aga et oleks ka mingi muu versioon. Ja mõtlema, kuidas nagu spetsiifilisemad kogukond nagu kuidagi koos jõuda. Koolumine on. Mida?
tea jah , kuidas täpselt hakkas , noh meeldis on alati . tegelikult on hästi hea , kui on selline noh , teate , kui teise noh , ma tean küll , et nende ülesannetega võib-olla kergesti on ühe nagu . ei no praegugi noh , siin see , siin noh Viljandis katsetatakse ja sealt juba teised saaks ka tegelikult palju õppida , et kui me need mured ära lahendame , siis on teistele ka , see oleks nagu . ja peab mõtlema , kuidas no, seda siis võiks teha . jah , ja minu poolt aitäh ja väga meeldiv aktiivne osa .